Consolidated PPI Y Catalina. Vaste machine. En fait, c'est original absolument. Celui-là, n'est pas l'atterrissage. Enfin, un dernier mot sur le Catalina. Après la guerre, plusieurs Catalina, celles de ces avions, ont été récupérées par diverses compagnies aériennes, aussi de l'Allemagne. Au Brésil, par exemple, la Balear de Brasil a récupéré une flotte de Catalina sur l'Amazone et remonté tout l'Amazone. Et c'était une forme d'aviation extrêmement Irma est passé ces derniers jours, eh bien à l'époque, il y avait sur Pointe-à-Pitre la Martinique. Un bel avion. Un bateau, un avion, un bateau à grande. Un hybride. Et un atterrissage. Un atterrissage heureusement a été sorti. Et comme le Catalina, il y a un remonter les ballonnets et sortir. C'est quand même pas que